Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insan, masapul apirma am dagitoy. Kasapulan media opisina. Saan ko pa mabalin na pirmahan dayta? Masapul ang makitak amin ang records. No talaga adayta tinapanan ti dakkel agatad. Apay ang masapul ang makitam dagiti records. Kastam lang arudan. Bayam ada kami ti aggunay para kan ka. Kasano apirmahak? Ket dakkel agatad dayta kayat yung irwar. Sana kasigurado. No adda kasta a project apapanan ti kwarta. Basta pirma am tapno malpasan. Kasapulan dayta, tapno makagunay kamin. Ingka pa ikabil ijay library. Kita pa yan imbag. Ala, inakikabil. Ngam pirmaam to. Ay, baldado ka lang arudan. Ano lakid di nga mumuna ya. Ay, buwisit kid di. At ay nawagak agayim ko. Nagpaarami dak iti flyers. Ingka alaen, tapaiwaras mo. Anya ka diti linaon ti flyers, sir? Kasapulak ti caregiver. Apay nga minakilat ang nagpakada ti caregiver yo, sir. Sadot da amin na. Nangato mati ited ko asweldo da. Mas daawak nga rod, sir. Kung nakno da kayo tinang papanaw. Apay ko maapapanawag. Narigat ti agbirok iti caregiver. Bareng ano, dagaplay, sir. Sige, inak nga rodan. Numabalin, maiwaras yo amin itangal daw. Ariglado, sir. Tumulong hak nga giwaras. Nalpas kumatan ti trabahok dito. Awan sabon, manang. Aglaba ako, mangam awan paglabak. Awan ka din? Ay, sapay basiton ti urnong ko. Manipod nag-close ti pagtrab-trabahuan mi. Pati gatas ni Dik. Basitan, manang. Uray ko man makastrakak manan iti trabaho. Apay ngamin anang recap di klinik a pagtrab-trabaho, manang. Napan iji abroad di Dr. Abos mi. Awan gaya, manang. Ada inyawad da kanyak ita iji ruwar a flyers. Maipapanmat iti trabaho. Kita ano kayat mo? Sige, ading ko. Apay ang nakasukat ka, mami. Papanam. Inakagbirok iti trabaho. Tapno ada igatang ko iti gatas mo. Kan pagbayad dito'y boarding house tayo, anak. Ay, agpatiak ka di. Wen anak, ang mga nudidak awatan iti trabaho no sumurot ka. Saan abale, tadamot ni tita maana akadwam. Ay, mapayag ka di jay, mami. Diyak amo anak ko, mansyon ti papanak, agkasapulan da iti caregiver. Ubing ka di ti aywanam. Diyak pa'y amo anak ko. Amangan no nataangan, ta mabalin ka no mo ti saan ngagstayin. Anya ti stay in, mami. Ti stay in, agyan ka ijay uray rabi. Ngam no stay out, mabalin ti agawid iti malam kalpasan ti trabaho. Awan ka di pa imay ang nag-apply a caregiver, manang. Awan pa'y mat, sir. Naiwaras ka no mat amin di impawaras ko flyers. Kaaduan ngamin a caregiver. Kay kayat dati agabroad. Nangato matiitid ko asweldo. Ti mga sikaso kanyak. Adan to siguro, sir. Nabiit pa'y mat na naiwaras dagiti flyers. Sapay ko mata daw may agaplay. Aguray ka, sir. Ada makitak a babae iti ruwar ti gate. Ang mga no aplikante dayjay. No aplikante, sigurado nga agdoorbell. Nagring agpaiso ti doorbell, sir. Inakpay kitaan. Aplikante ka de, miss? Wan manang. Nabasak ti may sa kadagiti flyers yo. Ay, umunag ka, ading ko. Babaan iti suot mo. Katulong ka kadimot dito'y, manang? Wan, ading ko. May salaang ti amo ta dito'y. Lakay ka di? Wan no bakit? May sa abaro, ading ko. Baro ko na yun? Agpaasikaso ti may sa abaro? Nabaldado, gapo iti may sa nga aksidente. Manipod kas jeti kasasaad na.
nagbalinan ana unget. Kayat mo asawan? Naunget ti kungkunam abaro, manang? Ano sa mo na, ading ko? Irritable, ta saan nga minan ang makagaraw? Saan ka di pa'y ang makagaraw ni Boss Charles, sweetheart? Saan pa ay? Agnanayon kumakas dyan ni Insan Charles. Tapno siya kung ti agbalin na boss. Saan ka di a pinapanaw mo di therapist na? Pinapanaw ko Tapno saan nga agsubli iti sigut ni Charles. Tapno agnanayon na baldado. Di na ka dinaamon a pinapanaw mo ti therapist na? Tinexak ti therapist na. Binalaagak. Amo mat gayam tinararamid mo. Kaya't mo asawan, di na amo asikatin ang balag. Nangaramatak iti sabali a cellphone. Masapul nga awan therapist na. Tapno duatan tong agari iti opisina ti negosyo. Adtuyan ti aplikante, sir. Naimbaga-bigat yo, sir. Anya ti sigod a trabaho. Nurse ak iti pribado a klinika, sir. Napan iji abroad ti Dr. Abosmi. Trabaho ka di a talaga ti imayam ditoy. Wenno da sabali a panggap mo. Sir, saan ka di nga kasapulan kayo iti caregiver? Wano, da kayo ti ada sa bali a panggap na. Anya? Ada may nga anak ko, iso kayat ko ti maadaan iti trabaho para kenkwana. Ayan ti ama ti anak mo. Awanan, sir. May isa a single mother. No adda anak mo ako nam. Anya ti kayat mo. Stay in when you stay out. Stay out ko, ma, sir. Tapno saan kami nga agsina iti anak ko. Okay. Ni manang Silvia ti mangibaga iti trabaho. Inak pa iti silid ko. Pakidoron mo ti wheelchair ko. Manang, nabayag ka din abaldado ni boss? Nabiit pa'y. Desperado. Tano adda umay dito Kasla kayat da atagi ko ang ti kinabaknang na. Apay nga takas ta ti tao. Uray saan da ako kwa, kayat da atagi kwaan. Kunada, ati kinabaknang ka no. Napuno iti agduduma asulisog. Adu ti agbasol ga po iti pirak. Agpay sumat kat diti na kunayong manang. Kaaduan a krimen ang mapaspasamak kat ada koneksyon na iti kwarta. Isu ano umay dagiti adda iti opisina ni boss. Kaslaman saan da kay lalaan ni boss. Saan aron ba nga agnanayon abaldado ni boss, manang? Di da ka diin nyo man iti therapist kalpasan ana disgrasya? Adda, nabiit pa'y lang. No kwa, agpakadadan. Kumpleto mati usaran ti therapist iti may sa asilen dito'y mansyon. Ngamno kwa kat agpakadadan. Adda ka mat kaya man, mami. Adda ka din trabaho. Wen anak, may sa abaro ti boss ko, ngam baldado. Ay, hanya ngay ti aramidam kan kwa na. Siyak ti mangisagana kadagiti arwatan na. Kan siyak ti mangdigos, tasaan nga rod ang makapag na. Dingusam ti baro, mami. Awan ka di, mami na. Awan ka nun kung nati katulong na. Saan nga min unay ang makagunay ti ima na. Baldado ngamin, anak. Ay, kasano nga rod ngay, no mapan iti kwarto na. Iti salas, kuno saan, iti kusina. Adda dipilid atugaw na. Paiduro na ti dipilid atugaw, no sa dino ti kayat na apapanan. Ay, bak nang nga rod Wen anak, mansyon ti balay na. Ha? Mansyon? Makapanak to nga tamat dita a mansyon, mami? Aguray kayo, tatulungan kayo nga umalis iti tugaw iti banyo, sir. Kat kalpasan ang makadigos kayo, kaduaan kayo ijay therapy room. Apay pay lang. Awan serbi data at therapy room. Saan kayo arumbang asumuko, sir? Mamati ak ngagbaliw to ti amin. Basta buyugan nyo iti anos, kan kirad ti pakinakam. At dapay nga tanamnamak. Nabayag basitan, sipod na baldado ak. Ngam awan nagbaliwan ti amin. Anos laang, sir. Tulungan kayo.
Apay nga aramidam dagitoy. Pasto ti trabaho na ito, sir. Alis, sir, ha? Ilukat ko ti shower. Tibukot yu ti umuna aradradak iti face towel, sir. Numaradradam ti bukot ko. Mabalin mo ti rumar dito iban niyo. Ayaban kanto, inton malpasa ko. Tita, mabayag pa'y ka diya sumangpat ni Mami? Saan ko nga amo, dik? Depende ano pagawidon ti bus na adagos. Nasingpat nga tatibos na. Damagan tanto ni mami na sumangpot. Ay, nagrigatan ti baldado. Anya, tita? Iso siguro ang nangala iti caregiver na At dapay gayam katulong na akadwa na iti mansion na. Ay, tita, amom ka di ijay a mansyon? Malabsan numapan iti town. Ngam kanayon ang nakarikap ti gate. Naglawa ti hardin na. Ado pa iti masetas iti aglawlaw. Ay, wow! Ay, dito'y ayan tayo. Basit laang ti dalan nga agturong dito'y. Ta boarding house manen ti adda iti asidag. Awan ti arubayan tayo ditoy. Ta aga-abay dagiti babbalay. Dalan laang ti nagbabaetan ti babbalay. Nagmayat nga tati agay ayam iti hardin ti mansyon, tita. Nalpas kayan anak digo, sir. Mapantayon iti therapy room. Masadutak. Awan mood ko nga ag-therapy. Saan arumbang akasadot yu dayta? Tapno agsubli ti sigod akasasaad yu. Agsublipay nga ta. Awan ti kas iti padasan, sir. Kaya tiyo ka di nakakulong kayo latan di ta dipilid at ugaw yu? Adda ka di amom, may papan iti panag-therapy. Owen, sir. Amok matlaang ti ag-therapy. Mabitlang iduron ko ti wheelchair yu, tamapantayon iti therapy room. No kasta ko madagiti imo na a therapist ko. Kwarta laeng samot ti inalmanan dagijay. Ayan ka din insan baldado. Awan mo ti Jay Library na. Amangan no adda da ijaban niyo, sir. Adda kunam. Adda ka di manan caregiver na. Ayun, sir. Nabit pa eh. Piman mat abaldado. Ay, gayam. Pinirmaan na nga tanti bagbagak apirmaan na. Ay, saan ko nga mo, sir? Apay adinamag ko pailakan ka. Katawan matamom. Katulong ka laeng. Nakmanlangan kitaan. Nagdakas mo daytan nga assistant ni sir. Almanan nan samot ti kinabak nang ni sir. Kaasimot ni sir. Baldado lang arudan. Kasinsin na pa'y mga ro. Hello? Asino da ka di? Siyak daytoy, gayam. Ni Ami. Nagsukatak namin iti number. Oh, kumusta ka? Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo ta. Imbag man, tainanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan dito eh. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige ha. Awagan kan tumanan. Tadapay pasyente. O sige, Gayam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.